Guayɛ bia kɛ mal banɛ ruac kɛ ti cual kɛ reflexive pronouns. Ti ruac kɛ kui̱ puɔ̱ny ran. Ci rim di lar nu ɛn puɔ̱nydä mi cual I myself, ɛ jɛn banɛ ŋi̱i̱c thi̱n ɛn walɛ mɛnɛ. Ɛ kɛn kɔn wëë nhiam gua̱a̱th mɛ kä jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th mɛ kä Nuer Language School. Deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany ko̱ mi cɛ tekɛ ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛc gua̱a̱th mɛ dee cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Ban jɛ cu tok, pek ɛmɛ ɛ pek English, pek ɛmɛni ɛ pek thok naath, ban jɛ cu tok. Mi ca wä I myself, bɛ kuɛni kä ti cuɔp kɛ dhieec. I myself, I myself, I myself, I myself, I myself. Mɛ lurɛ jɛn ɛni, lurɛ ni wä di. Ɛn puɔ̱nydä, ɛn puɔ̱nydä, ɛn puɔ̱nydä, ɛn puɔ̱nydä, ɛn puɔ̱nydä. Jɛ luɔt kɛ I myself. Mi wi̱i̱ wee nɛnɛ, we ourselves, we ourselves, we ourselves, we ourselves, we ourselves. Mi luni ɣöö di, kɔn puɔ̱nydan, kɔn puɔ̱nydan, kɔn puɔ̱nydan, kɔn puɔ̱nydan, kɔn puɔ̱nydan. Di lar nɛ bä kɔn puɔ̱nyda, we ourselves. Luni ɣöö kɔn puɔ̱nyda kiɛ kɔn puɔ̱nydan. Nɛmɛ deri kɛp kärɔɔdu kɛɛl. Ti kɔn kɛ you yourself, you yourself, you yourself, you yourself, you yourself, you yourself. Mi luni ɣöö di. Ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n puɔ̱nydu. You yourself, ji̱n puɔ̱nydu. You yourself luni ɣöö di, ji̱n puɔ̱nydu. Gua̱a̱th ɛmɛ ba ruac kɛ ti̱ti̱ni. She herself, she herself, she herself, she herself, she herself, she herself. Gua̱a̱th ɛmɛ ruac na kɛ kui̱ nyaal. Mi ci she ci nɛ ruac na kɛ kui̱ nyaal. Mi luni ɣöö di. Jɛn puɔ̱nydɛ, jɛn puɔ̱nydɛ, jɛn puɔ̱nydɛ, jɛn puɔ̱nydɛ, jɛn puɔ̱nydɛ. She herself, jɛn puɔ̱nydɛ. Kiɛ di lar ɣöö di, nyamɔ puɔ̱nydɛ, nyamɔ puɔ̱nydɛ. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ. You yourself, you yourself, you yourself, you yourself, you yourself, you yourself. Mi lutdɛ gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ ruacɛ kɛ plural kiɛ ruacɛ kɛ ti ŋuan. Kɛ thok naath ɛ wee di, yɛn puɔ̱nydun, yɛn puɔ̱nydun, yɛn puɔ̱nydun, yɛn puɔ̱nydun, yɛn puɔ̱nydun. You yourself luni ɣöö di, yɛn puɔ̱nydun. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn mi cual kɛ he himself, he himself, he himself, he himself, he himself. Nɛmɛ ruacɛ kɛ kui̱ wut kɛ ɛn he, mi luni ɣöö di. Jɛn puɔ̱nydɛ, jɛn puɔ̱nydɛ, jɛn puɔ̱nydɛ, jɛn puɔ̱nydɛ, jɛn puɔ̱nydɛ. He himself luni ɣöö di, jɛn puɔ̱nydɛ. Dee kɔ lar ni ɣöö dho̱o̱l jɛn puɔ̱nydɛ. Kiɛ garä mɔ jɛn puɔ̱nydɛ. Garä mɔ jɛn puɔ̱nydɛ. Garä mɔ jɛn puɔ̱nydɛ dee ri naŋ nɔnɔ jɛn luɔt kɛ he himself. Kɛ he ruacɛ kɛ kui̱ wutdä. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛni. They themselves, they themselves, they themselves, they themselves, they themselves, they themselves. Mi luni ɣöö di. Kɛn pua̱nykiɛn, kɛn pua̱nykiɛn, kɛn pua̱nykiɛn, kɛn pua̱nykiɛn, kɛn pua̱nykiɛn, kɛn pua̱nykiɛn. Mi luɔt ni ɣöö di, they themselves, mi luɔt kɛ ni ɣöö di, kɛn pua̱nykiɛn. Mi go̱o̱ri jɛn ɣöö ji̱n bi ŋi̱i̱c ti bi ka ji̱ki, go̱o̱ri jɛn ɣöö deri channel deri jɛ support, kɛ ɣöö mi tëëk mi ca la̱r rɛc mi la ŋi̱i̱c dee cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Bia tekɛ mal, ban nyɔk jek kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn. Bye bye.